¿Quieres ir al baño? ¿Quieres ir al baño? Vamos al baño. Son las 8 de la mañana, plebes. Se me hizo un poco tarde para sacar a caminar mi mascota porque probablemente casi siempre lo saco a él alrededor de las 6 de la mañana a más tardar. Pero la verdad es que ayer estaba yo bien cansado. Nos metimos a dormir a las 12 de la medianoche. Y ayer viernes durante el día, bueno, me desperté temprano. Y aparte de que me desperté temprano, estuve cargando las cosas que iba a necesitar el día de hoy. Y en lo que llegamos aquí, bajamos, arreglamos y todas las cosas que hicimos. Entonces ya terminé algo cansado y aparte nos fuimos a dormir ya como a las 12 y algo de la medianoche. Entonces pues ya estaba yo bien cansado. Y ahorita en la mañana ya el Luffy ya me estaba molestando. Por ahí como a las 6:30 ya me estaba molestando de que quería ir al baño. Pero la verdad ya tenía mucho sueño. Entonces, nada más lo agarré, lo acaricié, lo acurruqué conmigo. Y como estaba un poquito frío, se acurrucó también él y se quedó dormido otro rato. Pero ya ahorita ya no pudo más y ya quería venir al baño. Fin de semana largo, muchachos. Bendito sea Dios, llegamos aquí, nos venimos a acampar nuevamente. Vine con mi carnal. Vente, Luffy, ven aquí, muchacho. Luffy. Ven acá. Déjame a un lado porque viene pasando un carro. Luffy. Ven aquí. Vente, vamos a caminar para acá. Es que no le puse su correa. No quiero ir a caminar para el otro lado. También se puede ir a caminar hacia allá. Pero, bueno, aparte me gusta más por acá. Miren, se ve bien bonito el amanecer. Bien bonito que se ve el amanecer. Me pude ir a caminar hacia aquel lado, pero nos venimos a acampar este fin de semana. Entonces, pues obviamente como estoy en un área de camping, si me voy a caminar para allá, desde ayer yo vi que había mucha gente que había traído sus mascotas. Entonces, pues la regla es que debe traerlo uno amarrado. Entonces, me vine mejor para este lado de acá. Y aquí, pues, aquí no es área de camping, más que nada es para que donde entra uno, los carros y todo eso. Entonces, mejor me vine para este lado y aquí, pues, yo sé que tiene calle libre para que él pueda andar más que nada. ¿Qué les estaba diciendo? Ah, pues sí, muchachos, nos venimos a acampar. Fin de semana largo. Es el fin de semana de Memorial Day, sí, el día de Memorial Day aquí en los Estados Unidos. Entonces, este lunes que de la próxima semana no se trabaja y aprovechamos para venirnos a acampar como todos como cada año. En esta temporada siempre es nuestro primer camping del año, el día de Memorial Day. Entonces nos venimos a acampar, venimos con mi carnal, obviamente toda la familia. Y aquí está el caminito ese caminito ya se los había enseñado en alguna ocasión. Es el caminito que me gusta mucho recorrer porque es como una pequeña sierra chiquita. Sube uno ahí y me recuerda mucho a cuando yo iba a visitar a mi tía, cuando estaba yo o cuando íbamos de visita a Martínez de la Torre, Veracruz. Entonces, ¿qué les estaba diciendo? Ah, sí, nos venimos a acampar, nos venimos con mi carnal. Les voy a dar un tour al ratito de cómo venía. Terminé bien cansado porque
lo que pasa es que la camioneta donde yo vengo es una SUV, es una RAV4. Y tuve que meter todo ahí, que de hecho venía mi mamá, mi esposa y mi hija. La pobrecita de mi hija venía casi encima de mi esposa porque como traía yo, mi camioneta es cerrada, pues no es como una pickup. Entonces, ahí metí yo mi bicicleta, la casa de campaña, 4 sillas, un montón de cosas, muchachos, hielera y cuanta fregadera, un montón de chácharas que traía yo. Entonces, uno de los asientos traseros lo tuve que doblar para que pudieran caber todas las cosas. Entonces, pues al final nada más, en la parte de atrás nada más venía un asiento. Y en ese asiento venía mi esposa y obviamente mi hija. Entonces, lo bueno es que el camino de donde nosotros veníamos o de donde nosotros vivimos hacia acá es como 1 hora y cachito, 1 hora y 15, no más de 1 hora y media. Pero sea como sea, pues sí es algo incómodo venir así. Y como venía mi mamá también, pues mi mamá venía enfrente, yo venía manejando y mi esposa y mi pobre hija pues venían en la parte de atrás. Entonces, pero... Y luego fíjense que tuvimos una mañana bastante, bueno, una noche algo fría, pero lo que ayudó es este calentoncito que pusimos, que anteriormente nosotros ya habíamos venido y habíamos sufrido un poco de frío. Entonces, este fue el año pasado. Este año nos acordamos de traernos ese calentoncito, lo conectamos aquí adentro y pues ya esto ayudó a que se mantuviera también no tan frío en la parte de adentro. Y otra cosa es que también a la casita de campaña es impermeable, pero aún así le puse una lona encima y eso me ayuda porque el sereno también pues no cae tanto o no cae directo a la casa de campaña, y eso ayuda a que, la calefacción que yo puse adentro pues se mantenga más calientito aquí adentro. Ahí anda el Luffy, muchachos. Hay una palvada de patos en la parte de allá. Ven, no sé si se alcanza a ver, por ahí va una palvada de patas allá, miren. Una palvadilla una manada de patos. Entonces, pues nos venimos a acampar, muchachos. Espero que disfruten de este video y más a ratito les voy a dar un tour de cómo nos pusimos para que vean todo el despapalle que tenemos nosotros ahí. Vámonos, Luffy, vámonos. Esta carretera me recuerda a mi rancho, plebes. Así estaba mi rancho, en el lugar donde yo vivía, Chihuahua, allá en el estado de Chiapas. Así, bueno, pues así como lo pueden ver, miren, terracería. Cuando era uno feliz y no lo sabía, como dicen. Uy, vamos a echar la vuelta para acá, gente. Vamos a ver si no nos encontramos una anaconda. Así les digo que estaba el camino de mi pueblo. Bueno, no el pueblo, allá por donde vivía mi tía, así tenía que ir caminando, muchachos. Exactamente así era el camino. Angosto, de subida. Bueno, depende de cómo fuera uno, ¿no? Puede decir de subida o de bajada. Pero así era el caminito. Vámonos, vámonos. Siempre que vengo a esta área de camping, siempre camino por ahí, por ese bosquecito, porque me trae muchos grandes recuerdos, bonitos recuerdos. Qué bonito amanecer, muchachos. Qué bonito amanecer. Ay, carajo, ya vengo cansado de que vengo en subida y luego
la caminata que me aventé allá en el bosque me cansó, carajo. En plebe, estaría chido traer un carrito de estos para andarse paseando aquí en el camping, pero ya no me cabía ni un alfiler en mi carro. Imagínense dónde voy a echar una cosa de esas. Bueno, muchachos, ya llegué al espacio donde nos quedamos a acampar. Miren, esta es la camioneta donde yo venía. Tengo una parrilla ahí arriba. Y te les voy a enseñar algo, miren. Esta casa de campaña, aquí fue donde nos quedamos nosotros, mi esposa, mi hija y yo. Y si ven todo este desmadre que está aquí, con todo ese tilichero, lo traía yo en mi camioneta. ¿Cómo lo metí? ¿Quién sabe? Pero hay un montón de cosas que tengo por allá todavía también. Y todo lo traía metido. Sillas, también un montón de sillas. 4 sillas venían dentro de esa camioneta, todo esto. Y bueno, venían un montón de cosas. Luffy, ven acá, vente. Bueno, vamos a echar café. Eso es lo malo que ya se desde que... Oh. Me sabe como el café que me hacía antes de que soltamos, ¿verdad? Ese está chido. ¿Verdad que sí? Sí, puede quedar ahí. Y, Sale más agua. y me gusta que está sólido, no está tan... Fíjate que hay los otros tripiés que son un poquito más altos, esta queda bailando así, Sí, sí. y esta queda mejor, queda bien.
se nota mi amor, eres una diabla. Mira cómo bailas, del 1 al 10 tú eres 1.000.000. ¿Dónde lo dejarían? Ay, pero de que se fueron para allá, pues en la bajada todos lo llevaron hasta Pues allá sí. abajo, pero de ahí ya quién O sabe sea, dónde para lo la abandon- subida no creo. lo abandonaron. No pueden porque es subida. Lo abandonaron, ahorita ya no creo. Y también borrachos. Sí, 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 está borracho. Pero mira, Susana, que venían, pero fuertísimo, como si ellos fueran de frente y venían de reversa todo lo que daba. Y entonces ahí se quisieron acomodar ya ¿Qué le para irse de pasaría? frente. Si venía manejando bien. O sea, pues venía el carrito Y una vez lo descompusieron. Jalaba Ahí se bien, le apagó y ya no y en la Ya, pinche pinche vuelta nomás ya no. Borracho ya lo desblocharon. En la vuelta ya no, ¿verdad? No, pero mira, sí, mira. Y ahí se quedó. Y le movió. La Clara. Hay que hacerse para este lado. Esa doña Clara, hay que hacerse este lado. Y lo re. Se prende prende y que que aquí, le no va sé a que dar vaya a la arrancar y se va encima. para atrás y nos pasa tumbando. ¿verdad? Y el youtuber ni iba a estar para, por lo Nada. menos para grabarnos. ¿Qué le van a llevar? menos. Pues sí, ¿Qué tal con eso nos íbamos viral? pues claro. Son los que andaban junto con los otros. Ah, esos son. Ya cayó algo. Un chango. Ay,